¿Cómo están, chicos y chicas? Hoy día vamos a estar quemando papel. Pero bueno, hoy día vamos a estar quemando papel. Como ven aquí, ya lo tenemos. Tiene que tener un papel. Acá está el papel. Papel higiénico donde se limpien el pop. Una caja de fósforos, como aquí ven, la tengo acá ya. Tengo aquí como, miren, tengo muchos fósforos para prender. Y bueno, eso sería todos los materiales. Pero bueno, ustedes, gente, no tienen que hacer nada de esto como en sus casas. No hagan esto en sus casas, porque puede ser un problema, ¿ok? Yo lo hago porque soy mayor, ¿ok? Tengo 14 años, ¿ok? Entonces, tenemos papel y fósforos para prender. Hoy les voy a mostrar cómo se prende, pero no lo hagan en sus casas. Cuando ya estén más mayores pueden hacer eso. Pero ahorita los que están chiquitos no. Eso es malo. Pero bueno, así que allá vamos. Gente, y les quiero decir una cosa. Por precaución, llenen, no sé si me están escuchando, pero a ver, vamos a dejarlo. Ahí. Gente, por precaución, llenen un balde, un vaso, no sé, de agua, para que cuando ya la cosa se pone tensa, le echen agua al fuego, ¿ok? Tienen que dejar que se llene. Y listo. Esta es la suficiente agua que utilizaré para apagar el fuego si algo sale mal. Así que allá vamos. Gente, mantengan cosas como plásticos y como estas. Las botan así como este envase. Bótenla como este tapercito que está ahí. Bótenlo por allá. Ok, esto cierre no importa. No importa. Y bueno, lo vamos a hacer acá. Es como una parrillita. Pero bueno, vamos a quemar ahí. A ver, vamos a ir. Uy, miren, una pelota. Messi. Miren. El arco. ¡Gol! A ver, otro gol. A ver, miren. ¡Palo! Pero bueno, sigamos de tonterías. Puta, se me cayó el papel. Y bueno, acá está el fósforo y el papel. Mi perro está ahí. Bueno, acá. Vamos a intentarlo. Ustedes no lo hagan en casa. Yo lo hago por visitas. Y por ustedes, ve. Gente, ya pusimos el papel ahí donde el hornito. Vamos a traer esta cuchita acá. Mantengan las cosas como les dije. Sí, así, algo así. Pero bueno, ¿dónde estás? Acá estás. Ya. Vas a utilizar este palito por precaución, sí, moviéndole el papel. Pero bueno, listos para prenderlo. Vamos a prender. Y bueno, siempre les digo, yo voy a prender de una puntita, de esta puntita que ven acá, porque si le prende aquí, no, se va a quemar, pero no va a prender. Así que vamos a ver, vamos a prender esto. Cuchina. Necesito algo que tenga la camarita, pero bueno. Vamos a poner este balde acá. ¿Cómo ven? Ahí no sé si ven el fueguito. Está ahí. Espérate. ¿Esto lo tapa? No. Está ahí. Ahí está. Bueno, como ven, ahí está el Lo vamos a prender. Vean. Ya tenemos el papelito. Y lo vamos a prender. Ahorita mismo. Ya que mi perro pasó ahí. Ya, a ver. Como ven. A prenderla. ¿Listo? Lo prendimos. Miren.
está quemando el papelito. Ahí como ven, se quema. Ahí vean. Vean. Es fierro, por eso no se quema. Así como, digamos que bruto, que bárbaro. Vean, madera ahí. Ahí estamos. Lo movemos un poco más acá. Un poquito más acá. Listo. Como ven ahí, se quemó. Vean todo el humo que sale. Como ven. Mantengan alcances. No mantengan el alcance de los niños lejos. Miren. Se está quemando. No pasó nada grave. Y no lo apagamos con agua. Pero quiero que vean apagándolo con agua. Como ven. ¿Ven? Ya lo apagamos. Lo apagamos por completo. ¿Vieron? Se apagó. ¡Clic! Se apagó. Se apagó. Se apagó. Se apagó. Como ven, eso fue todo el video de hoy. Prendiendo con un puto fósforo. Nos sirve. Eso fue el video de hoy. Espero que les haya gustado. Compártanlo. Suscríbete, deja tu like. Para más videos así, probando cosas, tutoriales, no sé. Pero bueno. Y nos despedimos. Chao.